السلام عليكم. Normalement راكم تسمعوا كامل. La présentation راهي باينة ياك؟ باينة شيخ. Ah, très bien. On essaye aujourd'hui de traiter l'exercice, alors l'exercice numéro 6 concerne la fonction partie entière. Voilà l'exercice numéro 6. Voilà. On essaye de traiter quelques questions, puisque ماشي كفيني الوقت باش ندير toutes les questions. On va essayer de résoudre la plupart des questions de cet exercice numéro 6 concerne la fonction partie entière. Voilà, il y a la première question, voilà, alors la première question. Donc, dans la première question, vous avez x réel, soit x un réel et n un entier naturel non nul. علاش non nul? Puisqu'on divise sur n. Montrer que la partie entière, bien, vous avez cette égalité. Ça, c'est E, c'est la notation de la fonction partie entière. Voilà. On va essayer de montrer cette égalité. Deuxième question, ما شكيتش نديرها ولا نخلوها. Donc on passe puisque l'idée اللي راح نخدم بها dans la première question هي نفسها في la troisième. Donc نديرو la première question. بعد نجوزو la troisième question. Puisque la même idée presque. On va essayer de montrer cette égalité. La partie entière de cette expression-là est égale à 4n plus 1. بعد نزيدو la quatrième question. Et dans la quatrième question, il y a deux parties. Montrer cet encadrement. On va essayer de montrer cet encadrement. On va déduire, et puis déduire la partie entière de tout ça. Déduire la partie entière de Haria. يعني calculer, déterminer le E, la partie entière de l'expression. Partie entière de tout ça, égale quoi? Bien sûr, كي يقول لي هنا déduire, يعني on va essayer, bien on va utiliser cet encadrement-là. من بعد donc تبقى لي la deuxième question. Cinquième question, نخلوهم pour un deuxième enregistrement, ou bien une deuxième séance. La deuxième et la cinquième question. Parce que ما راحش يكفيني الوقت نديرهم كامل cette séance. Voilà l'exercice اللي نحاولوا فيه اليوم. Donc je reviens هنايا. On commence par un petit rappel. On commence par un petit rappel concernant la fonction partie entière. Donc le premier, il y a, je crois, trois points ici, trois points. Le premier, le deuxième, le troisième, un peu rappel pour avoir ou bien pour pouvoir résoudre l'exercice numéro 6. باش نقدر نتريتي l'exercice numéro 6 كامل لازم تعرفوا هاد les trois points. Donc le premier point, واش تقول هذه le premier point là? Quel que soit x dans R, il existe un entier n, un entier relatif n tel que x est compris entre n et n plus 1. هذه معناتها باللي كي ندي quel que soit le réel x, toujours نقدر هذاك le réel x, هذا x نونكادريه entre deux entiers successifs. نونكادريه entre deux entiers successifs. مثلا par exemple si x كون ندي x هذا égal 3, si x vaut, pardon, si x vaut 3,2. Voilà, هذا ال x هذا نقدر نونكادريه entre deux entiers successifs supérieur ou égal à 3 et strictement inférieur à 4. Donc, quel que soit le réel x, ديما نقدر هذاك le réel x نونكادريه entre deux entiers successifs. Dans ce cas-là, le x هو 3.2, le n va être 3, bien sûr هذاك l'autre côté n plus 1 يكون 4. Si x maintenant, si x égale, je ne sais pas moi, moins. 17, moins 17,2 la virgule 09. هذا ال x نقدر ثاني نونكادريه entre deux entiers successifs اللي هما واش راح يكونوا les entiers dans ce cas-là? شكون يقدر يقول لي راح يكون ال n si x égale cette valeur là? Moins 18. Moins 18. Très bien. ال n راح يكون moins 18 و et moins 19 et moins 17 هكذا moins 17. Voilà les entiers successifs. Toujours, quel que soit le réel x, x هذاك نقدر ديما نونكادريه entre deux entiers successifs. نقدر نحطو entre deux nombres, même si x حتى ولو يكون x هذا réel quelconque قلنا حتى ولو يكون entier حتى ولو يكون x مثلا égal, si x vaut 13 هذا x égal 13 نشوف بلي x c'est un entier في روحو على c'est pour ça هنايا ديرو ou égal. Ou égal, très bien. على جال هذه هنا درنا ou égal حطيناها هنا هذه راح يكون 13 supérieur ou égal 13 راح يكون ال n هو نفسه ال x strictement inférieur à 14. Voilà, même si x c'est un entier نقدر نلقى ال n راح يكون نفسه l'entier هذاك. Donc كون نحي ou égal هذه ça pose un grand problème ما توليش صحيحه هذه. كون نحي ال x l'égal ندير sens strict ici كون ندير strictement inférieur donc ما نقدرش نلقى ال n هذا pour tous les réels x راح يصرى لي problème عليها نحطو ou égal في l'un des côtés نقدر نحطها منا ولا منا. Donc mais حنا dans notre définition ou bien dans la définition de la fonction partie entière, toujours on va essayer ou égal نحطوها في منا في هذا le côté نمشي من هنا نحطها inégalité au sens large وهنا l'inégalité va être au sens strict هنا strict وهنا large يعني نزيد ou égal. Voilà tout simplement le premier point dans bien cet encadrement راح يخليني ولا يسهل لي bien cet encadrement va permettre de définir la fonction, bien ce qu'on appelle fonction partie entière. Maintenant, هذا ال n هذا قلنا ال x نقدر نكادري entre deux entiers successifs هذا ال n هو اللي نسميه la partie entière de x. La partie entière de x. هذا ال n يتسمى partie entière de x. مثلا كما قلنا من قبل si x égale 3,4, la partie entière تاع 3,4 راح تكون هي sera 3 راح تكون هي 3. Voilà, donc ال n هذا نعود نرمزو له notation نسميه partie entière de x ونعود نرمز له e x entre parenthèses e x, ou bien il y a d'autres notations نرمزو له x entre deux crochets ال x نحطو entre deux crochets هذوما les crochets ماشي valeur absolue, les crochets. Il y a deux notations, la fonction ou bien ال partie entière وننزلها هكذا ولا هكذا comme vous voulez. Et par suite هاد l'écriture هادية هاد l'égalité نقدر نعاود نكتبها هكذا تكتب هكذا. Donc ال n هذا نعاود نرمزو له e x نعاود نقدر نكتب pour tout réel x, x هذا y compris entre sa partie entière et sa partie entière plus 1. Donc هذا هو ال n نعاود نرمز له e x. Donc ردوا بالكم bien بلي هذا ال e x اللي هو ال n toujours appartient وين؟ Toujours appartient Z. X toujours appartient Z, quel que soit le réel x, quel que soit le réel x لانه هذا ال x هو ال n هذا ديما appartient Z يقدر يكون négatif, positif المهم appartient Z, c'est un entier. ال e x toujours هذا اللي entre parenthèses اللي داخل هذا يقدر ال x هذا appartient R يقدر يكون dans N, dans Z, dans D, dans Q, rationnel, irrationnel يكون واش يحب toujours هذا c'est un réel ال x هذا mais sa partie entière toujours راح تكون appartient R, Z plutôt. X toujours appartient Z, c'est un entier e x شفاو عليها très important هذه من بعد ما تقولوش بلي x dans R, e x dans Z نسحق هذه plus tard. Voilà quelques exemples كيما كنا نديرو هذا وين si x égale 3,07 هذا ال x نقدر نكادريه هذا ال x نقدر نكادريه بين 3 و 4. Dans ce cas-là, sa partie entière e, la partie entière تاع 3,07 est égale 3. Si x égale 0,13, x égale 0,13 0 هذا ال x نقدر نكادريها entre 0 et 1 نحطها بين 0 و 1 عليها sa partie entière va être 0. Non, si x égale 0,13, mais avec signe de moins. إذا كانت signe de moins. بالك تغلطوا في كي si vous avez un signe de moins. قولوا لي بلي partie entière هي zéro parce que هذا يجي في le côté négatif. هذه نقدر نونكادريها بين entre moins 1 et 0. هذه moins 0,13، هذه moins 0,13 supérieur égal à moins 1 et strictement inférieur à 0. Donc, sa partie entière راح تكون هي هذه. La partie entière تاعها تكون moins 1. Moins 1, toujours نولي الآن ليها. Si x égale à 2, si x égale à 2, la partie entière de 2 يبقى نفس 2. يبقى نفس 2. ومن بعد voilà notre point. هنا قلنا بلي quel que soit toujours la partie entière d'un كي يكون هنا هذا ال x هذا si x appartient à z, cas particulier, si le réel هذا x appartient à z, قلنا la partie entière يبقى نفسه. كيما هنا x égale à 2, la partie entière de 2 راح تبقى 2. X égale moins 2, la partie entière تاع moins 2 راح تبقى moins 2. Donc très important فان هذه نسحقها باش نقدر pour pouvoir résoudre toujours l'exercice numéro 6. هذه مهمة جدا. La partie entière تاع n يبقى نفسه n, mais ça dans le cas où n appartient z, dans le cas où يكون n appartient z. Donc ردوا بالكم bien لهذه، très important cette remarque là. Mais si n n'appartient pas z يتبدل la partie entière تاع 3,7 ولا 3 0. Mais si n entier relatif يبقى نفسه. Voilà, donc اذا حبيت نديسيني نخدم بال graphe, je veux dessiner ça هذه، donc نقدر هذا l'axe des abscisses، هذا l'axe des abscisses وهذا l'axe des ordonnées. Donc vous avez ici 1, 1, 2, 3, 4, ainsi de suite. Maintenant, moins 1, moins 2, moins 3, ainsi de suite. ومن كيف كيف 1, 2, 3, moins 1, moins 2, moins 3. إذا حبيت maintenant نكتبها هذه دقيقة. Donc vous avez 1 ici, 2, 3, ainsi de suite. Donc le côté négatif moins 1, moins 2 et moins 3. Là, il y a 1, 2, 3. ايش راح تكون؟ Moins 1, moins 2, moins 3. Donc نشوفوا بلي كي يكون ال x هنا entre 0, vous avez ici 0، هذه 0, l'origine, vous avez ici 0. هكا كي تكون ال x هنايا x entre 0 و 1، شحال راح تكون la partie entière? Si je prends x 0,1, 0,2, j'en sais pas، المهم ال x appartient cet intervalle là، شحال راح تكون la partie entière, sa partie entière? 0. 0. 0. Très bien. Donc, tout x appartient à l'intervalle 0 1, sa partie entière va être 0. راح تكون la partie entière تاعها راح تكون 0. D'accord? كل x نديه هنايا partie entière تكون تاع 0، l'image تاعو 0. Toujours je prends ici x, x, ça c'est l'axe des abscisses، محور الفواصل، وهنا l'axe des ordonnées، محور التراتيب، هذا l'axe des ordonnées في x. Donc l'image نقراها هنا وهنا، هنا نقرا l'abscisse وهنا l'image، هنا les antécédents, ici les images. Si je prends maintenant x entre 1 et 2، كي يكون x هنا شحال راح تكون la partie entière? 1. Très bien, la partie entière راح تكون واحد. Oui. Voilà، راح تكون واحد، merci. Donc هنا راح تكون la partie entière هي هذه vaut 1. كي يكون x entre 2 et 3، شحال راح تكون la partie entière? 2. 2. Très bien. La partie entière va être 2. Partie entière sera ici. Voilà, تجي هكذا. بعدا ainsi de suite بلا ما نكمل entre 3 4. Maintenant, نروح le côté négatif. Si x entre moins 1 et 0. كي يكون x هنا شحال la partie entière راح تكون؟ Moins 1. Très bien. Partie entière راح تكون moins 1. Toujours نولي l'entier اللي يجي في le côté négatif. Donc la partie entière راح تكون moins 1. راح تكون هكذا la partie entière. كل وين ندي x هنا لانه x يتكتب كيما هذا مثلا x égale moins 0,3. Toujours la partie entière sera moins 1. من بعد كي يكون x entre moins 1 et moins 2, x ندي هنا شحال راح تكون la partie Moins deux. Entière? Moins. Moins 2. Très bien. Partie entière sera moins 2. راح تجي هنا. راح تجي هنا ainsi de suite. وكان نكمل هيك راح نكمل moins 3 x entre الى يكون moins 3. Donc نشوف باللي cette fonction prend une forme d'escalier ولا نسموها شغل كيما الدرج les escaliers هنا هذه اسمها fonction escalier. هاد la fonction تتسمى هاد ال e x تسميها fonction partie entière ولا كاين اللي يسميها la fonction escalier. شغل جايه ال graphe تاعها ال graphe تاعها جايه sous forme des escaliers جايه هكا تمشي وتطلع عليها une fonction escalier وعليها نسميها كاين حنا هنا حكينا la partie entière ومن بعد نقدر نديفيني بها puisque vous avez pour tout x dans R عندكم pour chaque x dans R, pour tout x dans R, je peux définir نقدر نعرفو si je prends x ici dans R نقدر نعرف l'image تاعها اللي نسميها e de x. Pour tout x, x là, on va associer à x le réel ex, ou bien l'entier ex. Ex. Donc, هذه تكون مجموعة le domaine de définition. Le domaine de définition, ça sera R, puisque قلنا quel que soit x dans R. Ça, c'est l'ensemble de départ. L'ensemble d'arrivée راح تكون هي Z tout entier. Z, hein, تكون Z. Même اللي كتب هنا R, ça pose pas un problème, mais تكون bien précisé. L'ensemble d'arrivée هي Z. ولا l'ensemble d'arrivée هما هذه هي 0, voilà, 0, 1, 2, toujours les images EX, قلنا EX, EX toujours appartient à هذه EX appartient à Z. EX هذه l'image ديما dans Z. Donc ça, on appelle ça fonction partie entière. نوصلها E, on dit deux points ici. Donc voilà, fonction partie entière définie sur R, domaine de définition تاعها, définie pour tout réel, ما عندهاش des valeurs, ما عندهاش des valeurs isolées ولا قيمة ممنوعة ما كانش. Donc, définie sur R à valeur dans Z. Pour tout x, on va associer EX. EX maintenant, EX هذا ما عندوش une formule explicite. EX défini à l'aide de cette caractérisation. Tel que EX هذا من معرف بهذه العلاقة. Défini à l'aide de cette formule. كيما la fonction كيما ما تديروا x associé cos x ولا sinus x, des fonctions trigonométriques. ياك هذوك les fonctions ما عندهمش une formule. Cos x ما تقدرش sauf من بعد في les complexes نقدر نكتبوها باولير خلينا منهم. Donc mais généralement في les réels, cos x و sinus ما عندهاش des formules. Cosinus شغل نقدر نرسمها كذا من نجيب ال cos تقراوها من ال cercle d'unité دائرة الوحدة. كيف كيف هنا مع la fonction partie entière هذه e x ما نقدرش نكتب e x égale une certaine expression ولا e x toujours défini à l'aide de cet encadrement. نجيبو من pour tout réel x, on définit ex à l'aide de cette propriété là. Donc on appelle ça e هذه تتسمى fonction partie entière. Fonction. Oui. سيد على سيد ما نقدرش نخدمهم في C, l'ensemble C. Quelle هذه la fonction partie entière? Ah non, ما تقدرش تخدم في ال C, تقدرش définie dans R. On travaille uniquement dans R هذه la fonction partie entière. C R barre نقدروا في R barre. اه واش تقدر دير؟ R barre نقدروا ندرسوها في R barre. R barre قصدك تروح R barre تروح حتى l'infini هذا هو قصدك comme limite ولا نعم جرافيك تروح تجي خط حتى l'infini تجي افقي يسمى السيد تفسير. هذه هي R barre تاعك تسمى تزيد تدخل plus l'infini moins l'infini. نعم. هذا la droite réelle achevée ومن بعد كيفاش واش راح تخدم؟ نخدم السيد l'entier في l'infini. ايه بصح علاش هذه comme limite الا حبيت تخدم بلا limite, mais comme fonction ما نخدمش بلا limite. Fonction définie شوف voilà l'ensemble de départ R برك يمكن نروح ل R barre ونزيد نروح d'arrivée c'est Z. Donc اذا حبيت تخدم les limites, تقول la limite la fonction partie entière quand x tend vers plus l'infini ولا هذيك autre chose. نعم. Donc, on travaille dans la définition de la fonction partie entière, c'est R, définie de R vers Z, dans Z. Hein. Dans Z, même ici, je mets ici R d'ensemble d'arrivée, صحيح. بصح من بعد كي تقرا في l'algèbre, je ne sais pas دخلتهم ولا, les fonctions surjectives و injectives, تولوا تحوسوا تفهموا bien هاد الحوايج. L'ensemble, كي نحكوا على la surjectivité في l'algèbre, تولوا تهتموا ب l'ensemble d'arrivée. Donc pour l'instant, انا نكتب Z. On continue, s'il vous plaît. Voilà, ça c'est la fonction partie entière. نشوف d'autres. Voilà, il y a ici واش كتبت هنا notre point. Attention, بزاف les étudiants يخلطوا كي يشوفوا fonction partie entière هكذا. كاين اللي يقول لي يخلط. Généralement, vous n'avez pas cette égalité, hein. Dans le cas général, la partie entière de x plus y, ما نقدرش نوزعها تقولوا لي هي la partie entière de x plus la partie entière de y. ها بالكم من هذه بزاف اللي خلطوا. علاش هذه? Puisque la fonction partie entière simplement n'est pas linéaire. من بعد في l'algèbre تقراو ce qu'on appelle les fonctions linéaires. من بعد تشوفون في l'algèbre هاد les détails. كي تكون la fonction linéaire كيما في ال lycée تعرفوا les fonctions linéaires, هذوك les fonctions ax اللي يجوزوا على المبدا, la fonction affine ax plus b. هذه fonction اسمها affine داله تآلفيه. كي يكون b zéro تولي la fonction f x égale ax اللي تجوز على les droites اللي يجوزوا على l'origine, هذوك les fonctions linéaires. بعد cette année راح vous allez généraliser بزاف تقراو bien هاد les fonctions. المهم, si la fonction n'est pas linéaire, وين نقدر نوزع e x plus y, نكتبها égale e x plus y dans le cas où la fonction est linéaire. وهذه من بعد راح تشوفوها في l'algèbre, هاد la notion تاع d'une fonction linéaire بعد تشوفوها في l'algèbre bien détaillée تعاودوهم. L'essentiel, grosso modo, هاد la fonction partie entière, c'est une fonction non linéaire. ما نقدرش نوزع. Attention, تجو توزعوا لي ال e, تدخلوا لي ال e هنا وال e هنا تكتبوها هكا. هذا قلت هنا généralement, يعني il y a des cas وين تكون صحيحه. واحد ما يجيبليش des réels x يجرب ويقول لي خرجت صحيحه، كي خرجت صحيحه donc نقدر نديرها. Non, attention. مثلا الواحد يجي يجرب يعطي لي une valeur هنا يقول لي on prend par exemple la partie entière e ويدي لي x, x يقول لي هو 0 1 مثلا, x égal 0 1 plus بدا يجرب الاعداد من عنده plus 0 2 مثلا, x égal 0 0 2 يقول لي هذه هي نفسها. هنا راح تخرج égale صح، راح تخرج له égale، تخرج له هي نفسها e 0 1 plus e 0 2. هذه صحيحه, c'est vrai, تخرج له donc parce que بدا ما عرفش يخير les exemples خرجت له صحيحه 0 2. علاش هذه صحيحه? Puisque 0 1 كي تزيدوا لها 0 2 شحال؟ هذه تولي 0 3 و la partie entière تاع 0 3 راح تولي 0. هذه كامل راح تخرج له 0. وفي l'autre côté هذه partie entière تاع 0 1 c'est 0، هذه كانت تخرج له 0, donc l'égalité est vérifiée. Mais انا نقدر نعطي autre exemple وين ما تكونش vérifiée. نقول له ما تديش 0 1، نقول له دي partie entière. سير دي جرب 0.1.3 ما تصلحلوش. اه 0.1 و 0.3 لا لا تمشي. اه سيد واحد فاصل مثلا 3 و 0.3. Voilà, très bien. ولا 0.9 نكبر شويه 0.9, voilà, x مع 0.8 ولا خليه 0.9 0.8 par exemple 0.8 ولا خليه 0.9 كيما راه. هذا كون نحسب ما نلقاهاش صحيحه. هذه est-ce que ça égale la partie entière? كون نشوف باللي نوزع les parties entières de 0.9 plus partie entière de 0.9. هذه غلطة. Pourquoi? Puisque كي نجمع 0.9 زائد ونزيد لها 0.9 تولي 1.8 و la partie entière تاعها شحال تاع 1.8؟ تولي 1 1, d'accord? كي نحسب 0.9 plus 0.9 0 1.18 تحسب partie تخرج 1 وهذه partie entière تاع 0.9 c'est 0, partie entière تاع 0.9 هي 0. شوف بلي هنايا ما راحش تخرج لكم، عندكم 1 égale 0, contradiction. C'est pour ça que vous n'avez pas cette égalité-là. Donc, dans le cas général, on peut pas développer ou bien distribuer la fonction partie entière. Même deuxième remarque. Voilà la deuxième remarque. كي يكون عندكم partie entière n fois x، ما نقدرش ال n هذا يخرج، ما يقدرش يخرج. Attention زيدو تخرجوه برا. Par exemple شوفوا toujours هذا le même exemple. Le même exemple, نقدر نكتب هنا partie entière تاع 2, je prends n هو 2, je prends x, x نديه هو 0,9 toujours. خلينا نديه 0,9 par exemple. Donc هذا je peux pas, ما نقدرش نخرج 2. اللي يجي يخرج لي 2 يقول لي هذه égale 2 multiplié par partie entière تاع 0,9, غيبقى un problème ici. Voilà, هكذا. علاش? Puisque 2 في 0,9 هذه راح تخرج لي 1,8. هذه تخرج 1,8 égale 1,8. كي نحسب sa partie entière راح تولي 1. وهذه شحال? Partie entière تاع 0,9, c'est 0. كي نضربها في 2 تولي 0. Donc عليها هنا vous n'avez pas l'égalité. في le cas général ما تقدروش تخرجوا ال n ولا تديستريبيو. Il y a des cas وين نقدر. جمع السيد. Voilà, وين هذه تولي égale, هذه égale, وين تولي égale? Si par exemple si x y dans Z, نرجع لهذه. ردوا بالكم شوفوا هذه مليح. Si x y dans Z, dans ce cas-là, si x y dans Z تولي صحيحه l'égalité. علاش? لانه x y dans Z, la partie entière تبقى نفسها. Donc يعني هذه تبقى x plus y وهذه ثاني x dans Z, donc x هي x, y dans Z, alors y est égal y. من تخرج لكم x plus y ولا تخرج x plus y. Donc تولي égalité تولي صحيحه كي يكون x و y dans Z. Mais dans le cas général, si x, y des réels quelconque, grosso modo, vous n'avez pas l'égalité. On va continuer avec maintenant troisième point pour rappel, toujours. نكملوا مع troisième point. كي يقول لكم si vous avez يعطيكم يقول لكم montrer ça, يعطيكم حاجه يقول لكم برهنوها، برهنوا باللي la partie entière تاع étoile de étoile est égale à m. يجيكم exercice, dans un exercice يعطيكم expression، ما باش يعطيكم حاجه يعطيكم E entre parenthèses étoile égale à m كيما dans cet exercice, la première exemple. شوف قال لكم montrer هذا la première question dans notre exercice. واش عطيكم? Montrer que E هاي étoile, voilà. كي نشوف هنا هذه هي اللي تلعب le rôle. Voilà, cette expression va jouer le rôle de étoile. هنا هذه هي l'étoile تاعي. كي ندير une simulation, montrer que la partie entière égale هذا يلعب le rôle de m. هذا هو ال m. Voilà, كيفاش نقدر نبرهن هذه l'égalité? نقول لكم dans un exercice, montrer la partie entière de étoile égale à m. واش معناتها? Dans ce cas-là تروحوا, il suffit de montrer cet encadrement. يعني لازم تروحوا l'étoile هذيك تحصروها تبرهنوها بلي supérieur égal à m, strictement inférieur à m plus 1. هذا واش لازم نبرهن. هذا واش لازم نبرهن. كيقول لكم في l'exercice برهنوا هذه معناتها لازم تبرهنوا هذه, puisque équivalence ici. منين جبتها هذه? من la définition. ما تنساوش منها. لا واحد يقول لي واش هي هذه؟ جات من هنا, puisque le réel x نحصرو entre deux entiers successifs, e x, le x plus 1. هي منها. Donc اذا كانت étoile هذه محصوره بين m و m plus 1 وال m ما محصوره بين m وال m زائد واحد, directement واش غنقول? La partie entière تاع étoile هذه اللي في الوسط ال E تاعها راح يكون هو ال m. هذا هو ال m هذا او ال E étoile تاع اللي في الوسط تكون m. L'étoile حصرتها entre deux entiers successifs. هي c'est clair, il suffit d'utiliser la définition. Il suffit واحد يخدم ب la définition. Très important هذه باش نقدر يعني كون نجي لهذا l'exercice, la première question dans cet exercice, كيفاش نقدر نجاوب على هذا la question? Donc هذه équivalent, on essaie à montrer. واش لازم نبرهن؟ هو قال لي برهن هذه، يعني معناتها هذه راهي تكافئ. نجي نكتب étoile, étoile تاعي هي هذه اللي في الوسط. Étoile هي E n x, E n x, voilà, E n x divisé par n supérieur ou égal m. ال m تاعي واش هو؟ ال m تاعي هو E x. هنا m, c'est هو ال E x, supérieur ou égal à E x est strictement inférieur à m plus 1. يعني ال E x ال m toujours نعوض، راني غير نعوضها E x زائد واحد. يعني هذا واش لازم نبرهن, E x plus 1. Voilà le point d'interrogation, point d'interrogation. يعني اليوم باش نبرهن هذه المساواة لازم نبرهن هذه l'inégalité m plus x. Donc, هذا le deuxième point في ال rappel, hein. Donc, في l'exercice numéro 1, la première question راح نبدا بهذه، لازم نبرهن هذه l'inégalité. قبل ما نجي la première question، قبل ما نكمل، نعاود نكمل le troisième point في ال rappel، نكمل troisième point في ال rappel ومن بعد نعاود نرجع لهذا. Le dernier point dans le rappel, toujours, c'est si vous avez A inférieur à B, إذا كان عندي A أصغر من B، هذا يستلزم quand je compose avec la fonction partie entière، كي ندخل E منا ومنا، ندخل E على A وعلى B، راح تبقى je vais garder l'ordre de l'inégalité. عندكم أصغر تبقى أصغر. علاش؟ Puisque la fonction partie entière, c'est une fonction croissante. C'est une fonction croissante. واش بها؟ دالة متزايدة، fonction croissante تمشي وتطلع. Donc شغل دروج، كي تمشي من la gauche انت تخير روحك تتحرك منها، تمشي تلقى روحك تمشي وتطلع. C'est une fonction croissante, mais n'est pas stricte. نقول c'est une fonction croissante برك، ما نزيدش كلمة stricte، ما نقولش strictement croissante. على جال هذه زدنا ou égal هنا. كون جات fonction strictement croissante، متزايدة تماما، ندير هنا A اصغر من B، تبقى لكم e A اصغر تماما من e B. Donc زدنا ou égal. ردوا بالكم ال ou égal هذه. علاش؟ كون ندي A و B، نديهم par exemple للزوج، نديو لي ال A هنا وال B هنا، للزوج في l'intervalle 1 1 2، هاي ال A strictement inférieur à B. كي نشوف هنا ال A اصغر من B، mais كي نشوف leur image راح تكون les deux 1. هذه A B, donc la partie entière تاع ال A هذه راح تكون واحد، la partie entière de B aussi sera 1. عليها قلنا لازم نزيد ou égal, c'est très important, ou égal هذه. هذا dans le cas général, mais il y a des cas صح وين تكون stricte. كون ندي ال A هنا، كون ندي par exemple ال A هنا وال B هنا، هنا راح تكون stricte صح. Il y a des cas وين يكون la partie entière de A strictement inférieure la partie entière de B. Donc très important هاد la remarque، نسحقها باش نخدم بها l'exercice ثاني، يعني كي يكون عندي من بعد نقدر نكومبوزي مع la fonction partie entière, je garde. علاش؟ Puisque la fonction croissante. وكان جات décroissante، كان جات متناقصه، تنعكس هذه. هنا كانت اصغر تولي اكبر dans le cas d'une fonction décroissante. هذيك تكون متناقصه تنعكس، تكون متزايده je garde l'ordre. خلاص. Donc voilà un petit rappel rapide فيه 3 points هما اللي يخلوني نقدر نخدم l'exercice. نعاود نرجع، قلنا كيفاش نبدا. نبدا بهذه العفسه، نبدا on va utiliser le deuxième point. هذه نبدا، هي اللي نبدا بها. خلاص، دركا voilà، شوفوا في notre objectif. Notre objectif هو هذا، هذا هو l'objectif تاعنا. منين نبدا؟ كيفاش نقدر نبدا؟ لازم نبرهن هاد les deux inégalités. منين نبدا؟ Est-ce que toujours اللي يسحق حاجه نبدا منها. عندي x réel quelconque x، ما تنساوش x هذا x réel وال n naturel، n naturel وال x réel. منين نبدا؟ منين نبدا؟ Je crois عندي حاجه واحده نبدا بها اللي هي هذه، نبدا بهذه، oui. دير اسمه la partie entière تاع n x ودير لها الحدود تحصرها. نبدا بهكذاك. حاب تبدا ب la partie entière n x ولا بال x؟ Partie entière n x, partie entière تاع n x. نبدا، وعلاش ما نبداش ب la partie entière؟ حاب تبدا، كون نبدا ب x, x supérieur égal sa partie entière هكذا، sa partie هذه عندي، هذه منين جبتها؟ Par définition. Oui. Toujours on a Ah, strictement inférieur, la partie entière de x plus 1. Plus 1. Donc on commence par ça. Hein? Donc x réel quelconque, on a ça. هذه منين جبتها؟ Par définition, c'est une propriété. من هكذا تتعرف la fonction partie entière. جيت من هنا جبت هذه وخدمتها. Donc هنا راح تقولوا pour tout x dans R ou bien pour x dans R, on a ça. Donc نبدا بهذه ومن بعد نشوف كيفاش نلحق. Et après, attention هنا، شوف remarque, attention، تقولوا لي هنا، تقولوا لي شتو هذا ال un، تقولوا لي يخرج برا ومن بعد ال n نختزلوا مع ال un. Attention, parce que قلت هنا voilà cette remarque، ال n ما يخرجش، vous n'avez pas le droit باش يخرج ال n. علاش؟ Puisque n'est pas linéaire هاد la fonction، ال n ما يخرجش. عندكم تخرجوا لي ال n برا، بزاف يغلطوا، يقول لي ال n هذا نخرجوه هنا ونختزلوا مع ال n، j'ai pas le droit. Donc بديت منها، et après واش نقدر ندير؟ نضربو في ال n. Très bien, on va multiplier par n. نضرب في ال n باش تخرج لي ال n x هذه، باش تخرج ال n x. On va multiplier par n, voilà، باش تخرج ال n x هذه. نضرب كل حاجه في ال n، واش راح تولي؟ راح تولي n partie entière de x. اه voilà، منا supérieur égal n multiplié par partie entière de x. Est Strictement inférieur. N fois partie entière de x Plus 1. Plus n. Voilà. ضربت كل حاجة في ال n و n positif, donc je garde les ordres de l'inégalité. ومن بعد واش ندير après cette étape? واش ندير l'étape suivante? On va diviser par n. Et avant, قبل ما diviser par n, attention, quand La je partie divise. Entière. Voilà. La partie La partie entière. La entière. Partie entière. Voilà. On va composer avec la fonction partie entière. C'est-à-dire, on va utiliser le troisième point dans le rappel. Rappel هذا. ندخل la partie entière partout. Donc, on va composer avec la fonction partie entière. Donc, هنا تدخل تولي ال E هنا. Alors, باش ما نعاودش نكتب انا نديرها هنا. On va composer avec la fonction partie entière. Et je garde l'ordre. ندخل E منا. Donc, انتم تعاودوا تكتبوها، ما تكتبوهاش في la même ligne. تكتبوهاش في la même ligne. تعاودوا تكتبوها. ندخل la partie entière هنايا. Partout. ال E هنا. ونزيد ندخل E هنايا. Monsieur, دوكا معناتها اذا عطاني اي برهان تاع يعطيني حاجه في exercice يقول لي برهانها تاع partie entière démarrer direct بال partie entière تاع x. ما هذه ديما. هذه نعم. Oui. ديما, ça dépend de l'exercice, je sais pas, نحكي pour cet exercice, pour l'exercice qui اه خلاص oui. Ah, pour cet exercice, je parle de cet exercice. Mais généralement, نبدا بحاجة كيما هكا, grosso modo, mais ce n'est pas la loi générale. Oui. خلاص دخلنا ال E ياك. On a composé avec la fonction partie entière et je garde l'ordre. ونخلي l'ordre كيما راه اصغر تبقى اصغر ما نعكس والو puisque c'est une fonction croissante. لازم تكتبوها les remarques. انا ماشي نكتب معاكم دركا mais نتوما تكتبوا on compose avec E puisque fonction E croissante, puisque c'est une fonction croissante. Donc لحقنا لهاد l'étape دخلنا ال E partout ومن بعد واش ندير une fois دخلنا ال E واش ندير؟ On va diviser par n. Diviser. Avant, il y a une قبل ما نديفيزي sur n كاين حاجه نديرها. Il y a une simplification à faire اللي هو Simplification. Il y a une simplification قبل ما نقسم نروح نقسم على ال n كاينه حاجه نديرها واش راح تكون؟ تاع ال partie entière توزعها السيادة تفككها. Non, je peux pas diviser. قلت ما نقدرش نوزع la partie entière. ردوا بالكم من هذا. Monsieur, n partie entière les x اسمها X كبيرة. Voilà, شوف هذه شوفوا لهذا le point هذه اللي هنا شوفوا فيها مليح. هذه هي هذه واش معناتها partie entière d'un entier كي يكون لي entre parenthèses dans Z واش يصرى؟ تروح ل E نحو ال E, c'est le même, donc j'enlève E. ردوا نهبط هنا. Donc هذا اللي داخل هذا اللي داخل اللي هنا هذا وش هو؟ E x appartient E. هذا ال E x وين ينتمي ال E x هذا؟ اه يولي non. هذا حاجه Entier naturel يولي entier naturel تقدر تنحي. Voilà, نقدر نحي ال E هذه puisque ça هذا E x appartient Z كي نضربو في ال n يبقى Z. ما تنساوش E x قلنا toujours E x appartient Z. ها E x وين راني كاتب هذه E x toujours appartient Z, c'est un entier E x. عليها هنايا نقدر نحي ال E هذه تروح تبقى لكم n E x, n E x inférieur égal هذه attention هذه n في ال x. ردوا بالكم تنحوا لي ال E هذه puisque ça x réel, x réel dans R كي نضربوا في ال n, n c'est un entier, mais le produit كامل راح يبقى réel. ما نقدرش نحي ال E هذه تبقى كيما راهي E n x. Et la même remarque, strictement inférieur. نفس الملاحظة على جال هذا كامل هذا اللي داخل كامل هذا كيف كيف c'est un entier dans Z. علاش E x dans Z؟ هذا ال E x ينتمي ل Z كي نضربوه في ال n يبقى في ال Z ونزيد له entier, donc tout ça dans Z. Donc راح نحي ال E هذه نقدر نحيها يبقى le réel يبقى le même n نضربها في ال E x ونزيد لها n. Plus 1. Maintenant, l'étape suivante. واش راح تكون l'étape suivante? On va diviser par n. Très bien, on divise sur n. دركا نقسم على ال n باش تخرج ال n هذه اللي في الوسط. ما تنساوش notre objectif هذه واش لازم نبرهن نقسم على ال n. Quand je divise sur n, تبقى لي la partie entière. Partie entière de x inférieur est égal ex à e partie entière de nx divisé par n. Divisé par n strictement inférieur. En même temps, je vais simplifier Partie n entière de مع x plus 1. Plus 1. كي نقسم ال n تروح هنا. Partie entière de x plus 1. Et voilà ce qu'il faut démontrer ou bien trouver. Donc, وهذا واش لازم نلقى ياك ولا لا لا. Donc وهذا voilà ce qu'il faut trouver ou bien démontrer. ولحقنا لهذه، هذا واش راح نبرهن انا؟ حبيت نبرهن هذه ولقيتها خلاص خرجت لي. هذه واش قال لك خلاص هذه هي Voilà la démonstration de la première question. Très simple. هذا واش لازم نبرهن. قلنا راح نلحق لهذه، هذه هي خرجت. واش درنا؟ قلنا بدينا من حاجه نعرفوها، بدينا من حاجه propriété de la fonction partie entière، ومن بعد قلنا ضربنا في ال n، ومن بعد كومبوزينا ضربنا في ال n، ومن بعد on a composé avec e et puis on a divisé sur n. تعملنا la propriété وخلاص. Donc c'est très très Monsieur? Oui. في la méthode اللي حنجاوبو بها هاد la question، هو قال لك بينا بلي la partie entière de m x divisé par n, c'est une partie entière. Oui. Donc ما نجموش نكتبو له مادام بلي هاد le nombre اللي قالنا بينو راه محصور ما بين deux entiers consécutifs, donc c'est une partie entière. ما نكتبوهالاش هكذا. بصح واش هما هادو les deux entiers successifs؟ واش راح يكون؟ راه عندنا la partie entière de x, la partie entière de x plus 1. ايه voilà، هذا واش لازم نبرهن، بصح هذه لازم تبرهنيها انت. اه ما نزيدوش نكتبوا له هاد الجمله. La phrase, oui. La fin, donc تقدري من بعد la fin, d'où راح تكتبي هنا d'où، تعاودي تكتبيها كامل la partie entière de tout ça تاع هذه كامل est égale ça, puisque راهي entre deux entiers successifs. تقدري تكتبيها ولا تكتبيها comme phrase, comme partie entière de n x sur n est compris entre deux entiers successifs. تكتبيها هكا، كتبها اللي هما هكذا، mais باينه, c'est clair. Suffit برك انت مع البديه تكتبي on a، تكتبي هذه équivalence، تكتبي لهم هذه l'équivalence، تكتبيها كيما راهي، ومن بعد ترجعي للسطر وتكتبي on a، تخدمي تخدمي حتى تلقاي هذه. Une fois لقيتي هذه خرجت لك هذه grâce l'équivalence، راح تولي هذه صحيحه، راح تكوني برهنتيها parce que بالتكافؤ. D'accord, merci monsieur. Derrière. On passe à troisième question. Hein. نروحوا troisième question اللي هي هذه. Voilà la troisième question. Donc toujours le même exercice dans la troisième question. Presque c'est même idée. نفس l'idée اللي خدمناها هنا. Partie entière de étoile égale à n. نخدم بهذه. هاي étoile. Donc هذه راح تكون étoile تاعكم. Voilà étoile. Partie entière de étoile est égale à m. وهذا كامل نسموه par exemple grand M. راح تكتب on تكتبوا هذا وقال لي montrer cette égalité. Vous allez écrire on a، تعاودوا تكتبوها كيما راهي، تكتبوا équivalent، هذه هي نفسها تكافئ ولا معناتها هذا l'étoile اللي هي racine de n plus racine de n plus 1 au carré, allez, au carré supérieur égal et strictement inférieur. لازم نبرهنوا باللي étoile هذه supérieur égal à m و strictement inférieur à n plus 1. Donc ال m هنا راح تجيكم 4n plus 1، 4n plus 1، وال m زايد واحد راح تولي 4n، 4n plus 2 ياك؟ كي نزيدو الواحد تولي 2 ياك؟ يعني لازم نبرهنوا باللي étoile، لازم نبرهنوا لهم باللي étoile supérieur égal à m، وهذا l'entier m وصغيرة على l'entier m plus 1، m ونزيد لها واحد. هذا واش معناتها؟ راني عاودت كتبتها. Donc voilà le point d'interrogation. لازم نبرهنوا لهم هذه double inégalité. On doit montrer cette double inégalité. عندكم deux inégalités. Donc ما راحش نخدمها كيما هاد la question هذه، نبدا من x. تشوفوا بلي ما راحش نبدا من x منا ونبدا ندخل e خلاص، parce que هذه علاش بدينا منها؟ Puisque vous avez e ici. عندكم partie entière هنا في les inégalités تاعكم، عندكم ال e هنا، ال e هنا، ال e هنا، عليها بدينا من حاجه باينه فيها ال e، propriété فيها ال e. حاجه نبرهن inégalité ما فيهاش e، donc هذه تخدموها عادي كلاسيك، تخدموها كلاسيك. عندكم deux inégalités، هذه نسميها l'inégalité 1، هذه la première inégalité وهذه la deuxième inégalité. نخدم كل وحده وحدها، donc نقدر نخدمهم les deux مع بعضهم باش ما نغلطش، تكون سهله على روحي. نخدم chaque inégalité وحدها. نجيو نبرهنو la première inégalité، نبداو بال un. بالاولى نبرهنوا الاولى هذه يعني لازم نبرهنوا ليه باللي vous avez ça. هذه la première inégalité اللي لازم نبرهنها 4 n زائد 1 inférieur égal tout ça. L'une des méthodes باش ما نضلش نبدا نجرب في الزهر ونبدا نخدم, l'une des méthodes باش نخدم les inégalités نخدم les équivalences نخدم les équivalences حتى نلحق نلقى حاجه vérifiée حتى نلقى حاجه محققه. الان هذه الواحد l'inégalité واحد انتم عاودوا كتبوها ما ديروش كتبوها 4 n 4 n plus 1 inférieur égal racine n plus racine n plus 1 équivalent. Donc واش ندير je développe ال carré هذه شفتوا ال carré هذه ننشرها ننشرها نعاود نكتب كيما راهي 4 n زائد 1 4 n plus 1 est inférieur égal كي ننشر ال deux هذه هذه ال carré donc تولي هنا a carré هذه carré plus هذه carré شحال راح تولي هذه carré يروح la racine تبقى n n. من بعد زيد لها هذه carré يروح la racine مع ال carré تبقى n plus 1 واش راح تولي تولي 2 n plus 1 ياك اه. من بعد ما ننساش Plus 2 racine n Très n bien. Plus 1. Plus 2 multiplié par racine n fois racine de n plus 1 نديرهم les deux نديرهم تحت تحت la racine. La même racine. N multiplié par n n plus plus 1 1. Entre parenthèses. Super. Voilà. Donc هذا équivalence. واش درت j'ai développé ال carré هذا ما كان. من بعد et après واش نقدر ندير par exemple نقدر je peux simplifier هذا 2 n plus 1 هذه كامل نديها l'autre côté علاش باش تختزلها مع هذه كي ننقلها من هيك واش تولي Moins 4 n moins 2 n donc تولي 2 n 2 n. واحد تروح مع الواحد ياك تولي un inférieur égal واحد تروح مع الواحد وتبقى منا 2 multiplié par racine de n fois n plus 1. Deux تروح مع deux تبقى لك هذاك. Très bien تروح deux من بعد نزيد نزيد نحي deux مع deux donc نزيد نحيو ال deux هذه تروح مع ال deux هذه آه ومن بعد يبقى la racine يديرونجيني la racine toujours la racine ماشي مليح donc واش ندير ندير ال carré في les deux côtés باش يروح la racine واش ندير ندير ال carré باش نحي la racine ندير ال carré في les deux côtés هذه تولي un carré donc un carré وفي الجهه الاخرى واش تولي يروح la racine N يروح la racine. Multiplié fois n plus 1. Voilà, je développe ال n ننشر ال n اللي داخل la racine يروح مع ال carré تبقى لكم n carré n plus carré n plus 1. ومن بعد واش نزيد نزيد نحي ال n carré مع ال n carré كي نحي ال n carré يعني واش ندير ننقلوا ال n carré نمدوها من هيك ولا كما تحبوا donc تبقى لكم 0 est inférieur égal 1 0 inférieur égal 1 toujours vérifié هذه محققه واش تكتبوا قدامها تكتبوا كذا vérifié. Monsieur, Zéro un ماشي un. Monsieur, اه un plutôt ماشي 1 اه merci. Attends. Oui, c'est vrai, puisque n appartenant وهذا toujours vérifié puisque n c'est un naturel appartient n ما تنساش ال n هذا ينتمي ل N vérifié ولا N étoile appartient N vérifié. Monsieur, est-ce qu'on aurait pu faire, genre, نقولوا باللي racine de n est supérieure à la 0, racine n plus 1 est supérieure à la 1, donc l'addition تاعهم تولي supérieure à la 1, وعندنا باللي 4n plus 1 supérieur à la 1, donc هذيك l'égal هي محققة directement. عاودي لي واش نكتب اه ديري une deuxième démonstration برهني ماشي بهاد la méthode هكذا قولي لي واش نكتب عاودي لي واش نكتب on peut dire. نقولوا بلي racine de n Racine de n نبدا هكذا donc هي راح تبرهن la première inégalité d'autre méthode راح تبدا directe ما راحش تخدمي ب les équivalences بديتي racine de n واش بها inférieur est supérieur à la 0, supérieur à la 0. Supérieur ou égal 0 et après ومن بعد و اسمه racine n plus 1 supérieur à la 1. Racine de n plus 1 supérieur égal à 1 supérieur égal à 1 هذه كان صحيحة علاش يكون دير ال carré منا ومنا وصحيحة oui هذه صحيحة et après. اه وعندنا بلي هذيك 4n plus 1 راهي supérieur à la 1. 4n plus 1 supérieur à 1, voilà, et après هادو كاع صحاح واش قلتي لي كامل صحاح ومن بعد. احنا عندنا égalité, monsieur, معناتها نقدروا شغل نقولوا Égalité, égalité ايه. آه لو كان نديرو addition بين الاولى وال deuxième. C'est vrai. Donc بين هذه وهذه addition, racine de n نزيد لها racine de n plus 1 يولي supérieur égal à 1. هذه toujours vérifiée صحيحة هي ومن بعد هذه تطلع الجمع بين الأولى والزوجة et après. Est-ce que حنا في الاولى عندنا بلي شو لهيه عندنا بلي جذر n plus 1 راهي كبيره ولا égale 4 n plus 1. هذه. الفوق الفوق. بس حاب نبرهنها انا هذه كيفاش عندي حاب نبرهنها ما عنديش. تقدرش. تخدمي بحاجه حابه تثبتيها حابه تلحقي لها تقدرش نخدم بحاجه نحب نوصل لها. سيد بصح سيد نقدروا نفرضوا ولكن عاد الفرض يكون خطا ولا صحيح. Voilà هكاك حبيت نقول انا. L'absurde. بال contraposée. Contraposée واش تفرضوا باللي صحيحه ولا غلط؟ نخدم نفترض بلي ديال العلاقه راهي صحيحه ونروح كنا نلقى بلي تناقض نعرف بلي غلطه غير محققه. اسمها autre démonstration باش تبرهن الواحد هكذا. هذا السيد. اه oui تقدر, bien sûr tu peux, tu vas supposer le cas opposé supérieur وتخدم حتى تلقى contradiction. بصح تخدم même méthode كيما راني خدمت انا تخدم les équivalences. انت كون دير le cas opposé تخرج لك هنا 0 supérieur égal 1 ها la contradiction. تقدر دير contre دير la démonstration par absurde وانت تقدر تروح direct. اه d'accord, donc Les équivalences خير تروح direct تروح direct. Direct نخدم les équivalences. شوف بديت من حاجه حاب نبرهنها بس نخدم les équivalences ومن بعد نولي le cas contraire نولي العكس. Donc الواحد donc نتوما في la réponse pédagogique تاعكم نقدر نكتب حاجه حاب نثبتها ونبدا منها نبدا منها ونخدم بالتكافؤ التكافؤ ومن بعد نولي l'inverse. Donc واحد اخر يقدر اللي ما حاب يخدم هذه الخدمه brouillon يخدمها brouillon هكا في ال brouillon بعد يولي الورقه تاعو واش يدير on a يبدا من اول حاجه يكتبها on a 0 inférieur égal n يبدا بهذه هكذا يكتب on a 0 هذه toujours vérifiée. Pourquoi? Puisque n appartient N naturel. ومن بعد واش يدير يزيد ال n carré الجهتين يقول لك يبدا بهذه ومن بعد يقول لك on ajoute n carré يزيد n carré من n carré تخرج له هذه ومن بعد غير تخرج له هذه on multiplie par 2 من بعد يضرب قبل ما يضرب في ال deux يدير la racine منه من يقول لك je vais composer avec la fonction racine يدخل الجذر منا والجذر من يدير la racine بعد la racine puisque fonction croissante كي نكومبوزي مع la racine تبقى inférieure تبقى inférieure ومن بعد يضرب في الزوج on multiplie par 2 كي يلحق لهاد l'étape يقول ومن بعد نزيدو les deux côtés عاود يزيد منا ومنا يزيد هذه 2 n plus 1 يزيد الطرفين 2 n زائد 1 يزيد هذه l'expression يزيدها منا ومن كي يزيدها منا ومنا راح تخرج له هذه تخرج له exactement ça. وكي تخرج له هذه عاود يرجعها متطابقه شهيره هي معروفه هذه يرجعها متطابقه شهيره puisque tout ça هي هذه كي نشرناها كي ديفلوبينا هذه ال carré يرجعها هكذا ويقول لك ومن هو المطلوب وخلاص يبدا العكس. Mais انا ما راحش نخدم بالعكس نعيش روحي puisque راني نخدم les équivalences بالتكافؤات. واش معناتها les équivalences؟ اذا هذه صحيحه معناتها اللي قبلها صحيحه واذا اللي قبلها صحيحه هذا كما درتو في l'algèbre, table de vérité, les équivalences. اذا هذه الحق حاجه صحيحه اللي قبلها صحيحه عليها ما في ما كان لا ندير هذه brouillon بعد نعاود ننقل ونمشي من التحت ونطلع ما كان لا نعيي روحي باش نربح الوقت. Examen ما عندكمش وقت نتوما باش ديروا brouillon هذه ومن بعد تولي العكس. تخدم direct ب les équivalences التكافؤات. Mais chaque fois تاكدوا برك باللي اي حاجه ديروها نقدر نولي العكس. كيما هنا من هاد l'étape باش رحت هنا نقصت 2 n زائد 1 للطرفين والعكس ساهل كيفاش نرجع نعاود نزيدها نرجع عليها équivalence. هذا ماشي des implications, donc c'est mieux تخدموه هكذا خير. La même pour la deuxième inégalité. اللي حب يدير la deuxième inégalité في ال deux هذيك deuxième inégalité نخدموها rapide ولا نخليها لكم courbe. اللي بيخدم deuxième inégalité هذه deux voilà نديرها هنا rapidement. Deuxième inégalité كيف كيف نخدم les équivalences نخدم التكافؤات واللي ما حبش يدير تكافؤات يخدمها brouillon بعد يولي يدير العكس كيما يحب. Deux كي ننشر ال carré هذه واش قلنا ال carré هذه كي ننشرها نخدم في deuxième inégalité كي تتنشر تولي كيما قلنا 2 n زائد 1 donc هذيك a carré plus b carré plus 2 ab متطابقة شهيرة 2 ab 2 في racine ab a n fois n plus 1 fois n plus 1 strictement inférieur نخليها كيما راهي نشرت برك هاد l'étape واش درت j'ai développé ال carré 4 n plus 2 خدمت متطابقة شهيرة. ومن بعد équivalence, راك تشوفوا بلي les équivalences كيما نقدر نجي كيما نقدر نرجع. من ناحيه نختزل واش ندير نقص هذه نديها l'autre côté, هذا ال terme كاع نقلوه للطرف الاخر باش تختزلوا تبقى لكم 2 racine n fois n plus 1, n plus 1 strictement inférieur 2 n كي نقلها من هيك تروح مع 4 n تبقى 2 n نختزل والواحد هذه ما تروح كي نقلها parce que vous avez deux ici, attention عندكم زوج هنا زوج هذه كي نقص لها الواحد تولي plus 1 plus 1. واش ندير ندير ال carré باش يروح عليا الجذر الجذر ما نسحقوش ندير ال carré في les deux côtés ندير المربع باش يروح الجذر كي ندير ال carré هذه deux واش تولي تولي 4 وهذيك au même temps ننشرها الجذر يروح هذه تولي n carré plus n, n carré plus n plus n وننشر عليهم هذه بين قوسين n carré plus n ونزيد ننشر عليهم الربعه تولي 4 n carré plus 4 n strictement est inférieur هذه كامل كي ندير لها ال carré تولي 4 n carré 4 n carré plus 4 n plus 1 درت لها ال carré ياك درت ال carré بعد نبدا نختزل 4 n carré تروح مع 4 n 4 n تروح مع 4 n واش يبقى لكم 0 strictement inférieur à 1 اصغر من واحد وهذه toujours vérifiée. OK قاعد محققه donc اللي قبلها محققه اللي قبلها محققه او deux صحيحه. Donc شوف كيفاش برهنا deuxième inégalité en utilisant des équivalences. واللي يحب يبدا العكس يدير brouillon هذه يخدمها brouillon ويبدا 0 strictement inférieur à 1 تبداو منا عندي صفر صغير على واحد وبعد تبداو تزيدوا نزيد الطرفين نزيد 4 n carré plus نزيد هذه كاع les deux côtés نزيدها نزيد هذه الطرفين ومن بعد كي نزيد ندير الجذر حتى نلقى حتى نولي لل deux حتى نخرج في ال deux. Voilà خلاص voilà هو المطلوب voilà ce qu'il faut trouver. Monsieur, كنا قادرين نمونطريوهم une seule inégalité. كيفاش une seule كيفاش تبدا؟ Genre حنا راه عندنا la partie entière تاع racine n plus racine n plus 1 كامل au carré. استنى نكتب معاك, attends, attends واش نكتب؟ D'accord. دقيقة عندي la partie entière. La partie entière de racine n plus racine n plus 1 كاع au carré. Le tout au carré هذه le tout au carré. نقدروا نسامبليفيوها ب la partie entière, genre نوزعوا ال carré. اه نوزع ال carré الداخل ومن بعد هاني حتجينا la partie entière de 2n plus 1 plus 2 racine n multiplié n fois 1 n plus 1. Après راح نخرجوا هذاك 2n plus 1 parce que شغل la partie entière de n, c'est n تسمى راح نخرجوها على la partie entière. استنى voilà شوفي هذه شتي هذه l'expression درتيها est égal هكذا وزعتي ال carré. Donc كي نوزع ال carré تبقى لي 2 n plus 1 plus plus 2 2 fois racine n multiplié fois n plus 1. Voilà, et après? 2n plus 1 نقدروا نخرجوها من la partie entière. Non, ما تقدريش attention ما تقدريش واش قلنا هنا شوفي هنا واش قلت هنا تكون زايد ما نقدرش نفصل ما تقدرش تخرج ال x او attention هذه ما عندكش relation بين هذه وهذه كون هنا n هنا à la place de x n ما نقدرش نحيها كي تابليكي في هذه نابلي partie entière d'un entier هو نفسه كي تكون وحده l'entier داخل ما يكونش معاه زايد x هنا ولا ما على باليش ياك. اه d'accord. Donc ما تقدريش puisque كون ما كانش هذا صح واش راكي تقولي كون ما كانش هذا ما نقدرش نكمل. D'accord, merci. De rien. La quatrième question تبدا هكذا ما قال لكم démontrer cet encadrement. Normalement اذا فهمتوني في la deuxième question كنا نخدمو في les encadrements هذا ساهلين كيف. Ça, c'est la quatrième question, démontrer ces inégalités là. عطاكم deux inégalités هاي لكم الاولى وعندكم deuxième inégalité. Monsieur. قال لكم démontrer, oui. درناه deuxième question في l'exercice 6. ما درناش جزنا ال trois ومن بعد ال quatre قلنا deuxième question 5 نخلوهم autre séance ونعاود نديروهم parce que ما يكفينيش الوقت. Voilà la première inégalité. باش نخدم la première inégalité هنا نبدا كل وحده نخدمها وحدها نخدم كيما كنت نخدم من قبل la première inégalité هذه. Donc نبدا يعني راح نبدا نسحق نبرهن هذه. نخدم les équivalences حتى نلحق الحاجه vérifiée. La première des choses واش ندير هنا انا بانت لي je vais multiplier les deux côtés, نضرب les deux côtés par racine de n باش نحي الكسر باش نحي la fraction, fraction كنا تقلقني, donc نضرب les deux côtés في جذر n يروح باش يروح الكسر la fraction ومن بعد puis on peut enlever la racine en composant avec la fonction carrée. بانت ليك واحد اخر يقدر يبدا ب d'autres idées, ماشي لازم تبداو كيما نقول انا كل واحد كيفاش تبان له ويبدا. واحد اخر يقدر يقول لي لا لا, je vais multiplier par le conjugué المرافق تاع هذا كاع المرافق باش نحي كل واحد واش يقدر, je sais pas. واحد اخر قادر يقول لي نقلها الاخرى ونبرهنها بلي inférieur zéro كامل صحاح. انا بانت لي هنا نبدا نضرب في la racine n باش نحي ال carré. كي نضرب في les deux côtés في la racine n, donc تولي هذه 2 multiplié par n fois n plus 1. واش درت راني ضربت في racine n ومن بعد racine n هنا مع هذه كتبتهم الزوج تحت racine واحد moins 2 multiplié هذه racine n كي نضربها في racine n تولي n ياك strictement inférieur كي نضرب هنا في racine n تولي 1. Donc, j'ai multiplié les deux membres de l'inégalité A par racine de n. هذا واش درت ضربت في racine n. درك شوفوا هنا ما عنديش la fraction الكسر راح. الشيخ ما فهمتش واش درت دوكا. روحي لهذه ضربي في جذر n شتي هذه l'inégalité ال un هذه نضرب les deux côtés ضربي هنا في racine n ضربيها في جذر n فهمتي ضربي في جذر n les deux côtés. علاش ضربت في جذر n؟ باش نحي جذر n هذه. D'accord. Donc هنا واش تبقى؟ تبقى واحد. وعلاش ضربت جذر n؟ باش يروح يكسر باش درك ما عنديش كسر. وهنا racine de n, je dois développer جذر n هنا ننشرها. كي ننشر جذر n هذه زوج deux multiplié par racine n fois racine ونكتب racine واحد هنا هاي دخلت racine n هنا ياك. بعد moins deux هذه racine n هذه كي نضربها في racine n هذه تولي n. N, oui, n au carré racine n. هذه تولي équivalent ننقلوا هذه من هيك ندوها l'autre côté تولي 2 multiplié par racine n fois n plus 1. علاش نقلتها؟ باش نقدر من بعد ندير ال carré يا باش نحي la racine باش نحي الجذر. ما ديروش ال carré هيك حتى ننقل نحي deux n ديتها l'autre côté ومن بعد ندير ال carré. اللي جا يقول لي ندير ال carré قبل ما ينحى راه ما يروحليش la racine راح يحصل. Maintenant, je vais composer avec carré. ندير ال carré في deux côtés باش يروح الجذر هذا donc تبقى 4 4 بعد الجذر يروح voilà وننشر ال quatre هذيك 4 n carré plus plus 4 n strictement inférieur. هنا ال carré تان 4 n carré plus 4 n plus 1. خلاص خرجت هذه 4 n تروح مع هذه هذه تروح مع هذه واش يبقى؟ تبقى لكم 0 strictement inférieur à 1. هذه voilà 0 strictement inférieur à 1 وهو المطلوب. هذه محققة donc هذه vérifiée اللي قبلها vérifiée اللي قبلها vérifiée donc ال un صحيحة. واللي يحب يبدا بالعكس يبدا من 0 صغير على واحد ويبدا يزيد يزيد حتى يطيح في ال un تاعو. Deux de la même manière باش deux ما راحش نخدمها انتم. Oui. اسمح لي تقدر تعاود تفهمني la première عبيد؟ وين منين نبدا من zéro؟ لا la première برك ما فهمتش la première étape برك. Première étape. اه صح voilà. انا عندي sur la première inégalité هذه la première inégalité نعاود نكتبها n plus 1 moins 2 racine n strictement inférieur 1 sur racine n. عاود كتبتها. Je vais multiplier نجي لهذه la première inégalité هذه ونضرب les deux côtés نضربهم نضرب الطرفين في racine n. Je vais multiplier par racine n هنا ونضرب ثاني في racine n. علاش درت هكذا؟ باش نقدر نختزل racine n هذه مع racine n باش نحي الكسر. علاش ضربناها في جذر n؟ باش نحي الكسر. واحد اخر يقدر ما يديرش هكذا يجي autre idée يخدمها عادي. واش راح يبقى؟ Donc هنا الجذر يروح راح تبقى واحد deuxième membre وهنا انشرو racine n تنشروها هنا وتزيد تنشريها هنا. Donc تولي لي زو deux multiplié هنا اللي تولي racine n fois racine n plus 1. Moins 2 multiplié par racine n fois racine n. نشرت. بعد هذه نكتبوا هذه تولي نكتب une seule racine تولي لي n في n زائد واحد puisque racine a fois racine b هي racine a في b moins وهذه racine n في racine n هي n 2 n inférieur à 1. خلاص ومن بعد نقلوا هذه من هيك ونديروا ال carré وخلاص ياك c'est clair? Merci monsieur, c'est bon, c'est clair. Très bien. Deuxième inégalité, de même façon. ما راحش نديرها خدموا ب les inégalités هذه الزوجه هذه خدموها كيف كيف اذا تحبوا تضربوا les deux côtés في racine n باش يروح الجذر الكسر ومن بعد. درنا نخدموا نضربوا واحده خير السيد. ها. كل سنه نديرهم كل واحد كامله نضرب في جذر n كل كل اه oui. نطول كل côté نخدموا وحده. ها واش قلت لي كل؟ كل côté نخدموا وحده نطول. خلاص ديرهم كامل à la fois, oui. تقدر نخدمهم les deux مع بعضهم ال un وال deux ما نديرش كل وحده وحدها كيما راهي نضربها في racine n وبعد نخدم نحي. Pour faciliter les choses نديرو وحده وحده. اه بصح ردوا بالكم كي ننقلوا هذاك قادر تلقى problème بعد في carré دير ال carré باش تنحي la racine. رد بالك puisque من بعد حنا انا كي خدمت هذه باش قبل ما ندير ال carré نقلت ال deux n هذه ديتها l'autre côté كي ديرها l'autre côté دير problème مع ال deuxième inégalité كنت تخدمهم مع بعضهم. المهم donc انت من بعد وحدك essaie ديرهم شوف راح تلقى فيها شويه des problèmes كون ديرهم مع بعضهم راح تحصل فيهم. C'est mieux دير كل وحده وحدها بصح انت pour vous من بعد جربها وحدك وشوف. Je passe toujours dans la question 4. Pour la quatrième question, عطالي double inégalité قال لي برهنهم ومن بعد déduire quoi? عطاكم هذه عطاكم ال S عطاكم S somme عطاكم هذا المجموع هذا ال S وقال لي déduire la partie entière de S. Voilà S, déduire la partie entière de S. Déduire يعني utiliser la question précédente, utiliser ça. لازم نخدم بهذه déduire يعني لازم نعاود هذا هذه les double inégalité اللي هذا وين برهناها double inégalité اللي برهناها déduire la partie entière تاع هذايا S باش نلقى partie entière de S. Donc ما عطانيش شحال يساوي ما قاليش montrer partie entière de S égale M. كان عطاني M نخدم بهذيك العفسه نروح لل S ونكادريها بين ال M وال M زايد واحد. ما عطانيش ال M يعني ال M هذاك انا لازم نلقاه partie, c'est-à-dire je dois encadrer ال S هذا لازم نكادريه entre deux entiers successifs, entre deux entiers successifs. كيفاش نلقى l'encadrement تاع S? كيفاش نقدر نونكادري ال S وال S فيه somme? En utilisant ça باستعمال هذه كون تلاحظوا bien واش تشوفوا باللي عندكم هنا هذه نقدر نكتبها 1 sur racine 2 هذه تكتب 1 sur racine 2 ا بعد 1 sur racine 2 3 راهي هنا راهي كاينه هنا هذه l'expression. Voilà واحد على racine n هاي عندكم هذه كيفاش تكتبها 1 sur racine 2 ا هذه نقدر نكتبها واحد. Donc ça, c'est 1 sur racine de 1. بعد تجي 1 sur racine de 2. نجي لهذه ونعوض. Donc نخدم كامل هذه la formule. On va essayer d'utiliser cette, puisque هذه la formule est vérifiée. Vérifiée pour toute n. هذه صحيحة quel que soit le n, quel que soit n dans n étoile. Dans n étoile, puisque je ne peux pas diviser sur 0 ici. Hein. هذا اللي برهناها من قبل قلنا n dans n étoile كي صحيحه quel que soit n راح نبدا نعوض. Donc باش يخرج لي le premier terme في هذا la somme, le premier terme, donc je prends ici n égale 1. نعوضوا ال n بشحال؟ بالواحد. نعوض ال n بالواحد. Si n égale 1 لكم هذه. Donc علاه خرج لي le premier terme في la somme ومن بعد كي نكمل ندير la somme نجمعهم, on va additionner هذا les termes, terme à terme. كي يكون n égale 2 يخرج لي deuxième terme هذا نعوض هنا n بالزوج علاه باش تخرج لي واحد على racine 2 اللي هو le deuxième terme dans la somme S. ومن بعد n égale 3, ainsi de suite, ainsi de suite حتى لوين حتى le dernier terme, l'avant-dernier راح يكون pour n égale 9999. يكون n égale 99999 نلقاو l'encadrement تاع هذا le terme. À l'encadrement تاع هاد le terme وحده. ومن بعد كي يكون n égal à 10 هذه 10 000 ها quand n vaut 10 000, vous auriez bien, vous allez obtenir l'encadrement de le dernier terme هنا. يعني واش درنا؟ رحنا chaque terme, la somme S encadrيناه وحده en utilisant cet encadrement. Encadrينا كل واحد، خرجوا لي هاد les encadrements. بعد on va additionner. كي نجمع واش يخرج؟ كي ندير la somme واش يخرج؟ نجمع terme à terme, les membres gauche اللي هادو اللي جاو في ال milieu وهادو اللي جاو في les côtés. Donc في الوسط واش يخرج لي؟ كي ندير la somme واش يخرج لي في الوسط؟ S. S, S. Très bien. S. Vous allez trouver S. هذا في الوسط، في الوسط تلقاو S. Supérieur et inférieur. صح. في les côtés واش يخرج لي؟ هذا في الوسط S. في les côtés كي نجمع هذا يروح مع هذا، ياك؟ يبقى يروحوا السيد. يبقاو يروحوا، هذا نختزلوا مع هذا. سيدي قلنا الحد الاول والاخر، الحد الاول والاخر. Très bien, très bien. هذا يروح مع le terme اللي جاي هنا ويروحوا كامل. Donc وهذا le terme مع الاخر يروح مع هذا اللي قبله هنا. ها donc واش راح يبقى؟ يبقى هذا، هذا ما يروحش. علاش ما يروحش؟ Parce que ما باش نختزلوا هذا يروح مع اللي هنا اللي تحته، وهنا تحته ما عنديش انا. هذا راح يروح مع n égale 10 001، 10 001 ما عنديش. Donc يبقى هذا le terme ويبقى هذا le premier terme. Donc يبقاو لكم غير زوج هذوما، هذا واش يبقى، الاخرين كامل يروحوا. Donc تبقى لكم 2 multiplié par racine 2 fois la racine de 10 001, 10 000, 10 001 moins 2. Moins 2. هذا واش يبقى لي في هذا le côté. في l'autre côté واش يبقى؟ في هذه الجهه les membres droite كيف كيف، هذا يروح مع هذا، هذا يروح مع اللي يجي هنا موراه، يجي مع يروح مع هذا، هذا يروح مع اللي قبله هنا، يبقى هذا ويبقى هذا ويبقى هذا. هذه zéro، donc يبقى غير هذا parce que هذا يروح zéro. واش يبقى لكم؟ تبقى لكم 2 2 multiplié par racine de 10 000, racine 10 000. Alors في الوسط S strictement inférieur, inférieur. سيدو نسيتي، نسيت اثنين سيدو، نسيتي اثنين. نسيت اثنين. اثنين في جذر هذيك 10,000 ناقص 2 جذر 9999. Ah oui, نسيت Oui, deux pour هنا. n égale à 10 000. Voilà, merci pour la remarque. نسيت الزوج هذه، صح. Deux, merci. من بعد واش très bien. Alors هذه شحال؟ Racine 10 000 تخرج لي هي 100. 100. 100 في الزو في ال deux تخرج لكم 200. 200 200. وهذه منا غادي ندير la calculatrice puisque تخرج بلا virgule. مش عارف اذا عندي calculatrice هنا. Calculatrice. نحسبوها. نحسبوها عادي ونشوف شحال تخرج لي. غادي deux في racine deux نعاود نضربها في la racine تاع deux multiplié par واش راني ندير؟ Deux fois ايه مانيش خارجة. مش عارف، شوفي ال calculatrice، احسبوها لي نتوما. خرج 100 198 198. 198 virgule كاين فاصلة، ياك؟ Oui, virgule 0 0. Virgule 0 0 8. طفي المايك. Donc à peu près 0 1 هكذا 0 0 معليش à peu près 0 0. غير طفي المايك. Oui ومازال donc à peu près ça. Oui, point virgule 0 0 9 9 9 9 8. Voilà, à peu près لا معليش. À peu près تخرج 0 0 1. 0 0 1, très bien. Donc شوفوا واش خرج لي، واش خرج لي ال S، ال S. شوفوا bien، ركزوا معايا مليح هنا. هنا donc عندي هنا 100 198. 198, vous avez 199 et vous avez aussi 200. 200. Voilà. Ou le S, elle est dans cet intervalle-là. Les inégalités sont au sens strict. Donc, là, les inégalités sont au sens strict. Voilà. ندو ال entier naturel تسمى 199 هذا هو ال Attends, attends, attention. Hein. Donc, شوفوا ال S وين راه. ال S elle est là. أو هنا. خدوا بالكم مليح ها. ال S سمع سيد غلطنا. لا ما غلطناش في الحسابات، ما كاين حتى غلطة. ال S راه في هذا l'intervalle. سيد بصح كان حيت اكبر ويساوي السمه صحيحه راها من 199. بصح وين تشوف ال S؟ اذا كان ال S هنا يقدر ال S يقدر يكون هنا، يقدر يكون هنا ويقدر يكون هنا. اذا كان ال S جاي هنا la partie، اذا كان ال S جاي في هذا la partie entière تاعو شحال راح تكون؟ 199. Mais اذا ال S جا هنا شحال راح تكون la partie entière تاعو؟ 198. Voilà, ال S هذا ça dépend، ما عنديش encadrement، هادو ما همش successifs, donc ال S يقدر يجي هنايا ويقدر يجي هنا، ça dépend. Donc d'après واش درنا حنا، d'après notre encadrement, ال S elle est dans cet intervalle. Et ben la partie entière تاع ال S عندها deux, il y a deux. 198 و 199 أستاذ. Ou bien, شوف, la partie entière de S, on va conclure que ça implique que la partie entière de S, soit راح تكون إما appartient 198 ou bien virgule ou bien راح تكون 100 لا راح تكون 199، وحده فيهم. كيفاش نعرف؟ Mais monsieur, l'intervalle هذا l'intervalle. Entre 199. بصح قادر ال S، علاش 199؟ قادر ال S تكون هنا. استاذ رجع للاولى الاسئله الاولى. Monsieur 100, oui. Donc ال S على حساب ال S هنا، ال S elle est dans cet intervalle كامل. Donc ال S وين تنقول la partie entière de S égale 199؟ اذا كانت ال S كبيره على، اذا ال S في هذا l'intervalle كبيره عليها. شوفوا ال S راهي كبيره على 198.008، يعني تقدر تكون هنا ال S parce que هذه 198 008 راهي هنا، هاي هنا à peu près. ال S واش نعرف؟ كبيره عليها وصغيره على 200. Donc les entiers اللي في هذا l'intervalle هما هادو 198 199 199. صح، المشكل ال S قادر تكون صغيره على 199. اذا ال S plus petit que 199 راح partie entière تاعها تكون 198. هذه السيد تسمى السيد تسمى عندنا ب les conditions نخدموا. Non, donc l'idée هنا، donc اللي لحق لهاد l'étape déjà، اللي لحق لهاد l'étape il est champion déjà وقدر la partie entière. قال لي هذه pour moi c'est une réponse نقدر نديها correcte malgré مازال ما قررش واش هي هذه وهذه، mais نقدر نعتبرها اجابه صحيحه. Déjà اللي لحقت لهنا راك مليح. تسمى السيد التمرين ناقص معطيات. Non, ماشي ناقص، attends، راح نقول لك واش كاين. مازال ما حللناش، رانا نتناقشوا. Donc je reviens ici, hein, je reviens ici. Donc شوفوا l'idée، انا كي لحقت لهذه، هذه خلاص، هذه صحيحه ال résultat تاعي، بصح مازال ما كملناش الاجابه، مازال ما كملتش. واش ندير انا؟ Puisque انا toujours S، انا نعرف بلي ال S toujours supérieur et égal sa partie entière اللي هو E S, sa partie entière. Monsieur, حنايا عندنا la partie entière لازم تكون appartient à Z. Toujours appartient Z, oui. وحنايا خرجت لنا بالفاصلة. لا، وشكون ما خرجتلناش الفاصلة؟ هذا ال S، هذا S محصور هنا، ما خرجتش بالفاصلة انا. ال S. حتى فاصلة، l'encadrement de S. Donc نتوما تعرفوا هذه ياك؟ ال S, je dois encadrer S entre deux entiers successifs, M ولا M زايد واحد ولا S S زايد واحد، ياك؟ L'idée ici برك il y a كاين تكنيك، كون الواحد هذا الواحد ننقلو منه، donc واش راح تولي؟ S moins un، هذه كيف كيف ياك؟ نقص الواحد في كاع les côtés. Donc هنا راح تولي partie entière de S moins un، وهنا راح تولي partie entière de S. Donc partie entière de S، هنا شوفوا واش عندكم في الوسط، عندكم S moins un. كون نولي لهاد la somme، لهذا من قبل كي درنا les sommes حنا ونشوف la somme تاعي، ما نبداش من هذه الاولى. هذه، شوفوا الاولى هذه، نحي هذه، غادي نحوها، راح نبدا la somme تاعي كي درنا somme terme à terme، terme à terme، راح نبداه منه من n égal 2، ندير la somme هكذا. واش يصرى كي نجمع هاد les termes هكذا؟ علاش نبدا la somme منا؟ اللي في الوسط هذوما كامل واش هما؟ S moins 1. Très bien, c'est S moins 1 باش تخرج لي هذه. ها donc هذوما اللي في الوسط c'est S moins 1 parce que نقصت لها واحد، ها. Monsieur. Donc c'est-à-dire راح نجمع هادو هكذا، هاو ال moins 1 نقلوها من هيك، ندوها l'autre côté، كي ندي الواحد نديها من هيك. شوف واش راح تصرا، تولي لي S moins 1 هي هذه. نبدا la somme تاعي يبدا لي من n égal 2، يبدا من n égal 2، في الوسط راح تخرج لي S moins 1 quand je fais ça. Donc في الوسط راح، alors في الوسط راح نلقى S moins 1 في الوسط، وفي les côtés واش نلقى؟ Strictement supérieur, strictement inférieur. شوفوا معايا مليح في les côtés، في les frontières، ردوا بالكم، قلنا راح نجمع هكذا ياك؟ نجمع هذا، واش راح يبقى لي؟ راح يبقى هذا le terme ويبقى هذا، ياك صح؟ الاخرين كاع يروحوا، les autres termes كامل راح يروح، راح تبقى لي هنا 2 racine 10 001 moins 2 racine de 2، تبقى هذه 2 racine de 2 parce que la somme بديناه من n égal 2، ما بديناش من n égal 1. علاش ما بديناش؟ من باش تخرج لي S moins 1 في الوسط. Donc هذه ما تروحش، donc تبقى، parce que من قبل هذه كانت راحت مع هذه، وحنا في هذا le cas نحيناها، هذا le cas نحيتها، donc يبقى هذا مع هذا. وفي l'autre côté واش يبقى؟ L'autre côté يبقى هذا مع واش؟ مع هذا. D'accord, toujours ما تنساوش la somme اللي بدينا من n égal 2 حتى n égal 10 000، بقاو هادو les deux، عاود نكتبهم، تبقى 2 multiplié par racine de 10 000 moins يبقى هذا 2 moins 2 fois racine de 1. Donc نرفد calculatrice ونحسب la calculatrice، ولا قبل ما نروح، كي جبدنا S moins 1 واش ندير؟ نعاود الواحد هذا نديه les autres côtés، نديه les autres côtés، تولي لي S strictement inférieur. نشوف هذا strictement الواحد هذه واش ندير؟ نعاود نرجعها من، كي نرجعها منا هذه تولي 2 fois، هذه تولي 100، 100 fois 2 شحال؟ 100 fois 2 200، 200 moins 1 هي 198. 199. ونعاود نزيد لها الواحد هذيك تولي 199، d'accord؟ فهمتوني ولا لا؟ لا، الواحد هذه عاود نقلوه من هيك. Donc واش تخرج لكم؟ S strictement inférieur 199. واللي يحب يحسب l'autre côté ثاني يحسبها، هذه حبيتو تحسبوا هذا le côté تحسبوه ب calculatrice، وما تنساوش تزيدوا له الواحد، راح تلقاو 100 198 je crois، 198 virgule، كاين la virgule هنا، voilà، virgule 17، خرج virgule 17 هكذا، virgule 17 à peu près مازال. D'après ça ايضا واش قدرت هنا؟ Là, vous avez 198, vous avez 199. سمعت نقص في المجال تاع المجاميع كما نقصتي واحد. هذاك واش درنا. Donc شوفوا ال S راهو هنا، ال S راهي elle est là، ال S elle est là، donc sa partie entière forcément راح يكون 198، ما فيش كيفاه. Donc ça implique la partie entière de S sera 198. 198. 198. Voilà ce qu'il faut démontrer. شوف, en résumé rapidement واش درنا. كي تبدا la somme من الواحد حتى ل 2000, puisque واحد l'idée, la première idée اللي تجي في بالو, la première des choses اللي تجي في بالو يبدا la somme هكذا. انا واحد من الناس كيما نتوما خممت على الاول درت la somme من n يساوي واحد حتى ل 2000. ما جاتش في بالي نحي هاد les termes الاول، ما جاتش في بالي ندير هاد la somme. جا في بالي نخدم كيما راكم تفكروا نتوما. خرجت لي هادي، خرج لي هذا. Donc هنا le problème علاه خرجت لي 200، علاه خرجت لي 200 هادي؟ Puisque هنا vous avez zéro. Zéro هي اللي خلات لي ما نقصت، خرجت لي في 200. علاش جات ال zéro هادي؟ راحت racine de zéro, c'est zéro. كي بدينا n من الواحد، بدينا n الواحد، بقى غير هاد le terme هذا يروح بال zéro. Donc puisque vous avez ici moins zéro, moins deux fois racine de moins zéro، خرج لي هكذا. Une fois خرج لكم هكذا، واش معناتها؟ ال S راه محصور بين او في هذا l'intervalle اللي هو بالاحمر كامل. كي عاد S هنا، je peux pas décider la partie entière اذا 198 ولا 199, puisque ال S اذا كان هنا، اذا كان في هذا la partie، اذا كان في هذا le côté maintenant, si S ici، اذا كان S هنا راح تكون la partie entière تاعو 199. اذا كان S هنا، la partie entière تاعو راح تكون 199, mais si S ici راح تكون la partie entière تاعو 198. Donc il y a deux choix, il y a deux possibilités. قادر هكذا وهكذا. Donc cet encadrement واش نقدر نستنتج منه؟ نستنتج منه هذا cette écriture là بلي la partie entière soit راهي 198 ou bien 199. Donc la technique، اذا درت la somme من n يساوي الواحد حتى ل 10000 نخرج غير في هذا ال résultat. عندي deux parties entières، قادر يا هكذا يا هكذا. اللي لحق لهنا déjà، هذا déjà c'est un examen pour l'année passée. هذا l'exercice, c'est un examen pour l'année passée. كان اللي لحق لهاد l'étape نعطوا له la note complète، ما نقصولوش، malgré احنا نحوسوا على هذه هنا 198. بصح raisonnement تاعو logique، صحيح. قال les parties entières يا هكذا يا هكذا، حسبنا لهم كامل صحاح، عادي. من بعد بس لو كان زعما تنقص الواحد وثاني تقعد لك تما تبان لك. Oui، قادر peut-être تنقص الواحد، دير هاد. تكمل ثاني دير moins deux. آه non. او ما تقدرش، احنا الواحد جبناه من القانون. Très bien، الواحد جبته من شوف منين. مش من راسنا حطيناه. Très bien، منا، puisque ال un هذا نقلته l'autre côté، جبته من puisque toujours S compris entre sa partie entière et partie entière plus 1. من بعد الواحد كي تنقلو منك، vous avez S moins un. عليها رجعنا لل S الاولى، والواحد هذا، شفتوا الواحد هذا، قلت نديه l'autre côté، ننقلو من هيك، نعاود نونكادري S moins un. يعني la somme تبدا من la somme يكون غير هكذا برك. La somme نعاود نبداه من n égal 2 ونروح. سيد. Même moins deux نقدروا نديروها. سيد، تكون demandé منك السيد الجرافيك، التفسير تاعو البياني، كيف يجي السيد بين situation, première situation, deuxième situation؟ في الحاله الاولى كيما خرج لنا محصور بين زوج، على السيد المجموع كيما ديمارينا من الواحد خرجنا كيما نقول حنا، كل ما ديمارينا من ال zéro خرجنا كيما نقول حنا précisé، ادق المجال. Voilà، هو. كيما ديمارينا السيد من الواحد خرج لنا واسع. Voilà, l'encadrement هذا ماشي précisé كيما قلت انت، هنا ماشي bon encadrement، وهذا خرج لي bon encadrement، هذا خرج c'est un bon encadrement. عندكم deux encadrements، صح. Donc ما عنديش هذه كيما تقول لي انت تحوس على représentation بالهندسه géométriquement، ما عندهاش معنى. تقدر justifier هذه analytiquement, les calculs, géométriquement je sais pas، يعني بالرسم مش عارف، je sais pas نقدر نديسيني ولا ما عندهاش relation, c'est des sommes وخلاص، je sais pas. باش تقدر دير la suite، دير لها suite converge. Les suites, non. علاش la suite؟ Puisque somme finie، مجموع منتهي هذا، somme finie فيه 10000 termes، فيه 10000 termes ici, donc ما كان لا، on n'a pas besoin de la limite. خاصش نروح les limites ou les suites. Alors voilà, normalement c'est l'heure, je vais libérer باش تقدروا تروحوا. D'accord, s'il n'y a pas de Monsieur. Oui, vas-y. بصح علاه درت S moins un؟ باش puisque l'encadrement اللي خرج لي هنا ما خرجليش bien précisé. شوف l'encadrement اللي خرج لي، من هذا l'encadrement نقدر نقول la partie entière قادر تكون يا 198. باش يصغر المجال. باش نصغر المجال، باش يصغر l'intervalle، باش نصغر. شوف deuxième encadrement كيفاش خرج. شغل ما خرجتليش 200، خرجت لي 199. Donc ما خرجتليش 200، خرجت هذه. علاش خرجت هذه؟ Puisque ما ديماريتش من الاولى. هذا ال zéro تولي من الاول. كي بديت من n يساوي الواحد حتى لهنا تخرج 200. علاش؟ Puisque هنا vous avez zéro. Mais كون نبدا من 2 حتى ل 10 000 هنا راح تخرج autre valeur اللي هي 2 racine de 1 اللي هي 2 راح تولي زوج تروح زوج راح ينقص 200 هذيك راح ينقص ولا ثاني وثاني من هذه عندكم S compris entre ça et ça كي ندير واحد من هيك راح تخرج هكذا. Donc oui, je sais بلي ماشي ساهل نخمم في deuxième encadrement, je sais بلي ماشي ساهل تخدم في S moins un على بالي بلي مش ساهل. Donc ملي نتوما اذا الواحد فيكم قدر يخمم بال logique تاعو انه يدير هاد les sommes من n égal 1 jusqu'à 10 000 ويخرج في هذه, donc déjà ça c'est suffisant بالنسبه ليا. مليح كي تلحقوا لهاد l'encadrement, d'après, attention برك, d'après هاد l'encadrement تقولوا لي la partie entière هي 198 ردوا بالكم بالكم تنساو 199 puisque ال S يقدر يروح حتى ل 200. اذا ال S dépasse هذه ال S يقدر strictement inférieur 200 يعني يقدر يكون هنا. اذا كان ال S هنا la partie entière تاعو راح تكون 199 واذا كان ال S هنا la partie entière تاعو راح تكون 198. Donc اذا لحقتوا لهنا, pour moi c'est suffisant. يعني اللي ما فاقش لهاد l'idée puisque صح ماشي سهله. Donc هذه تجيب ال pratique شويه تخمام تدي وقت surtout في l'examen. في l'examen تلحق لهاد l'étape ما يجيش في بالك تنقص واحد وكذا ما يجيش في بالك تعاود صح سيد مع la pression تاع الوقت اللي ما تخممش مليح. Oui, تولي ما تخممش مليح بصح peut-être وحدك الواحد يقدر يخمم شويه. Donc عليها انا نديرو في TD كون تقدر تخمموا وحدكم انتوما تلقاو هذه تنقصوا الواحد وتخدموا l'encadrement تلقاو وحدكم ما نديرش TD كامل ندير TD انا ولي انتوما عندكم déjà la solution قراو وحدكم وخلاص. حنا نديرو TD باش نوري لكم. Donc هذا تجي في بالكم هذا التخمام تخدموا بهذه, bien sûr, parce que قال لكم déduire يجي في بالك تخدم بهذه ويجي في بالك تعوضي n بواحد n باثنين علاه باش يخرجوا لك هاد les termes يخرج لك هذا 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 ومن بعد يجي في بالك تخرج ما يجي في بالي ندير la somme ندير la somme باش في الوسط يخرج S وندير la somme هذا كاع يجوا في بالكم ومن بعد كي تلحقوا لهنا donc تقدروا تستنتجوا هاد les deux cas اللي اذا لحقتي لهنا, très bien, d'accord. Alors je vais arrêter ici باش نخليكم تروحوا تشوفوا تحضروا ال deuxième séance تاعكم. Au revoir. هيا au revoir. هيا الصحة على خير. Merci, monsieur. Merci. De rien. Merci. Merci, monsieur. De rien.